gwylio yn brifo teimladau pobl. Dydy o ddim yn garedig. Dydy o ddim yn deg. Ond does dim rhaid i pethau bod fel hyn. Os ydyn ni'n ei herio, gallwn ni ei newid. A'r cam cyntaf yw estyn allan. Estyn allan achos... Mae pawb yn heiddi parch. Ddylai neb ddioddef na ddim ond unig. Rydyn ni mwy pwerus fel tîm. Gadewch i ni ddewis defnyddio ein pwerur mwyn gwneud pethau da a gofyn pan fydd angen help. Pan byddwn ni'n estyn allan, gallwn ni wneud wahaniaeth. Estyn allan pan... Rwy't ti'n ei weld o. Rwy't ti'n sylwi arno fo. Rwy't ti'n ei feddwl o. Rwy't ti'n ei deimlo fo. Rwy't ti'n ei rannu fo. Estyn allan. At rhieni a gofalwyr. At ffrindiau. At athrawon. At staff yr ysgol. At a i. At a ti. Estyn allan drwy. Sylwi. Siarad. Cefnogi. Gofyn. Wyt ti'n iawn. Parchu pawb. Holi sut mae pethau. Holi eto. Dydy hyn ddim jyst amdano ni. Mae pawb yn cyfri. Pob un ohonyn ni. Gyda'n gilydd. Estyn allan os wyt ti'n ei weld bwlio'n digwydd neu os wyt ti'n cael dyfwlio. Gyda'n gilydd gallwn ni wneud gwahaniaeth mawr. Felly pam aros? Gadewch i ni sicrhau nad oes neb yn cael ei fwlio. Sut wnei di estyn allan heddiw?